Hello sopite, avelin kalemna chibai kahin pe kit uve. Tunia isei diu chu ahile, ju le isakho, chule i society u thu chomcha ina sei diu ahi. Christian ihi cheh jeng vang uvin, ngaidan kibang lou inei uvin ahi. Khenkhat ho chun ju hi aphabep cha idon ahile, asetna umpoi, atiuvin, khenkhat vang chun ahipoi, hiche tahsa u hi isuhboh lou diu ahi, Pathen Lhagao Theng chen ahi, itiuvin ahi. Hiti ahi jeh chun tulai hi ihoubung u ivetna jongle smart tah a ju don jong aumin, smart lou tah a ju don jong aum tan ahi. I society u hi ivetna le lungset um tah ahi, Christian community khat ihi jeng vang uvin, insung atamjo hi ju in asuhboi insung ahin ahi. Ju in asuhboi houbung ahin ahi. Ju in asuhboi society ihi tauvin ahi. Hiti ahi jeh a chu ju toh i relationship u hi ipi ti distance ibol diu ham ti pa hi ngaito kham mama chu ahin ahi. I society u hi ve leu chun, nunao chapang akana tam pen hi ipi jeh ham itile ju jeh ahi. Ale, nu le pa kana tam pen hi ipi jeh ham itile ju jeh ahi. Hinkho chomna pen hi ipi jeh ham itile ju jeh ahi. Sum ihahsenna pen u hi ipi ham itile ju jeh ahi. Chule nupa kikhen tamna pen jeh chu ipi jeh ham itile ju jeh ahin, chaga tamna pen jeh chu ipi jeh ham itile ju jeh ahi ti hi seikhel hiponte. Ipi jeh ham iti ahile, town lah dung le khopi len lah dunga ho chu seitah louvin, thinglhang gam hoa iche a jongle nilhah ju don party hi atam lheh jengin ahi. Insunga jong ju don atamin, chule lamlen pam lah dunga iva jongle aning ninga akol kol a tou a party nei hi tamtah mu thei in aumin ahi. Hiche tobanga ju don mipa chapa kiti ho hi ji le cha le nu le pa dingin itobangin voujang nat le lainat um tadem, itobangin lunggimpi um tadem ti hi ngaito kham seh ahin ahi. Akhoh tah khat chu ipi ham itile, jukham khat um jing keina insunga chu lhagao mit jeh ahah hahsa ahi. Ipi jeh ham itile, mipa khat jukham a inlam ahung kile tengle, minu le chate ho dinga chu lungmonna sanga chu lungmon louna, kichatna le tijatna, insecurity pa chu ahin pohlut joh ahi. Jukham umna insunga chun kinahna um teijin ahi. Insunga kinahna um teng ahile, numei dingin kingaina ding aumpon, chule chate dingin lunglitna aumpon ahi. Hetna lampanga jong ahetnau hi nasatah in alhom jin, a memory power u jong asunem jin, chule mi lah a jong lunglitna aneipouvin ahi. Chapang ho hinkho hi ja lah a jong kin dot dot le tija dot dot in aum jiuvin ahi.